Nú í bóði rafræn áskrift að skessuhorni á samt eldri árgöngum. Pantaðu áskrift á skessuhorn.is eða í síma 433 5500. Við erum komnir til að hitta stuðningsmenn körfuboltaliðs Skallagríms. Ingibjörg Hargreif hefur fylgst með körfuboltanum síðan að hann byrjaði hér í Borgarnesi. Hvenær byrjar þessi körfubolta áhugi hjá þér? Körfubolta áhugi minn, hann hefur byrjað svona í kringum 59-60 þegar Guðmundur Sigurðsson verður kennari hér og hann var mikill körfubolta áhugamaður og fór að vera með okkur stelpurnar að þjálfa okkur sko og þar byrjaði áhugi sko og síðan hefur hann verið ódrepandi. Hefur gengið liðsins áhrif á þig? Já. Ég er svo helmingi glaðar syngjandi þegar ég kem inn ef er hérna vinningsleikur. Ef við töpum þá er voðalega þungstig og opna og segja ekki neitt. Þá var alveg vita heim með mér að við höfum tapað sko. En ég held að það sé bara, við getum bara sagt, maður er að mæta fólkinu brosandi næstu dag og eftir vinningsleik. Og líka bara ef þeir hafa staðið sem mjög vel, þó þeir hafi tapað sko, ef þeir hafa sko spilað sem held. Þú manst væntanlega eftir mikið af eftirminnilegum augnablikum í körfuboltasögunni hérna í Borgarnesi. Ég man svo sérstaklega eftir þegar þeir voru að byrja sko. Það var svo mikil stemning í liðinu og stemning í öllum bæjarbúum. Ég er hætt að sko standa upp og garga. Ég geri mjög sjaldan hana en ég stökk stundum og hrópa yes. Myndirðu segja að gengi liðsins hafi áhrif á líf þitt eða bæjarins? Kannski ekki beint sálarleg áhrif en hérna þegar vel gengur, jú, það er hérna maður er svolítið þreyttur daginn eftir. Þú sér það á fólki ef gengur illa, það gengur vel. Klárlega, maður sér það, það er stórt hérna Skallagrímur sér það sko. Hver er svona eftirminnilegasta mómentið hérna inn í þessu húsi? Það nú held ég þegar að Alexander Hermonisti var hérna fór á kantinn, sýsti boltan og hendi honum í körfuna, þriggja stiga skot. Það var það æðislega fallið, það finnst mér. Eru það nú fyrir leikinn að byrja? Já, takk að kella fyrir. Reynið að venja, komur ykkur á heimaleiki á Skallagrím? Já, förum við alla heimaleiki. Búin að gera það í mörg ár eða? Já, það er auðvitað í 20 ára eða eitthvað svoleiðis. Já, sama hér, fer alltaf á heimaleiki og sömu úti leikina líka. Hefur gengið liðsins áhrif á okkur eða gengur illa eða tapa? Já, svona þegar við löpum út úr húsinu þá er maður svona dapur. En svo að lagast það svona fljótt. Já, maður er ekki alveg skaplaus. Hvað er það að gera? Ég er keppnismaður og það fer alltaf í mann eða þetta, eins og maður er glaður fyrir þeir sigur. Skallagrímur keppir í Dóminósteild Karla í körfuknattleik. Í leiknum á móti Haukum var spennan í húsinu rafmögnuð og tví framleikja þurfti leikinn sem reyndi mjög á taugar áhorfenda. Gengi liðsins í vetur hefur ekki verið gott og skiptir hvert stig miklu máli.